amigas, señor mantenedor, segorbinos y segorbinas, muy buenas noches a todos. Bienvenidos al acto de proclamación de nuestra reina mayor de las fiestas 2011. Cuando esta mañana hemos escuchado desde cada rincón de Segorbe el volteo general de campanas y el disparo de bombas reales, hemos tomado conciencia de que nuestras fiestas patronales comenzaban verdaderamente. Un año más, tenemos por delante dos intensas semanas repletas de actos festivos que nuestra comisión de fiestas ha preparado para niños, jóvenes y no tan jóvenes. Eso quiere decir que nuestras calles se van a llenar de luz, color y alegría. Son días en los que compartiremos con la familia y amigos actos culturales, tradiciones y otros momentos mágicos que nunca olvidaremos. Casi sin darnos cuenta, ha pasado un año desde que en este admirable recinto de la ciudad de Segorbe proclamaba como reina mayor a Rebeca Bonillo Martín. Desde entonces ha habido numerosos cambios en nuestra ciudad. Con el comienzo del invierno se inauguraba la nueva piscina climatizada, que cuenta desde entonces con una gran afluencia de usuarios. Nuestras murallas han recuperado su imagen primitiva, con una nueva fase de restauración, que las ha dotado de su almenado original, convirtiéndose en un nuevo aliciente turístico, que completa nuestro espléndido patrimonio histórico y monumental. También se ha inaugurado el antiguo Teatro Serrano, que vuelve a recuperar su función después de tantos años inactivo. Igualmente, el viejo telón del escenario vuelve a lucir de nuevo en su emplazamiento original, completamente remozado. Más recientemente se concluyeron las obras del nuevo aparcamiento municipal con su plaza en la parte superior, en donde podemos admirar los restos de la antigua ermita de Santa Bárbara, del siglo XIV. Igualmente, podemos disfrutar del nuevo acceso a nuestra ciudad por la avenida del Mediterráneo. Como podemos ver, son muchos los proyectos que han visto la luz durante este año. Segorbe se embellece, convirtiéndose en una ciudad admirada y visitada por personas de todos los lugares. Y no hay duda de que nuestras fiestas, reconocidas nacional e internacionalmente, contribuyen a ello. Esta noche estamos aquí para presentaros a nuestra reina, damas y corte de honor 2011, que forman parte indispensable de ellas. Recibamos pues a nuestra reina mayor 2010, señorita Rebeca Bonillo Martín, que viene acompañada del señor alcalde, don Rafael Calvo Calpe, y el señor mantenedor, don Pedro García Rabasa. El Ayuntamiento, en sesión plenaria celebrada el 6 de marzo de 2011, adoptó el siguiente acuerdo: aprobación de la composición de la Corte Mayor para las fiestas patronales 2011. A la vista del acta levantada de la sesión celebrada el día 6 de marzo de 2011, acordó ratificar la relación de las integrantes de la Corte de Honor Mayor para las fiestas 2011, de acuerdo con lo siguiente: Reina Mayor, señorita Rebeca Aguilar Calpe. Primera Dama, señorita Rocío San Matías Carot. Segunda Dama, señorita Esther Puchol Chiva. Corte de Honor, señorita Alejandra Vargas Carot. Señorita Elisa Serra Mínguez. Señorita María Serra Mínguez. Señorita Rocío Tortajada Carrillo. Si hiciéramos un rápido recorrido por el pasado de nuestra ciudad, podríamos reconocer que a lo largo de su historia Segorbe ha contado con numerosos personajes ilustres,
algunos de ellos reconocidos internacionalmente. Como don Carlos Pau, uno de los más destacados botánicos europeos. Julio Cervera, polifacético personaje, entre cuyos inventos destaca la radio. Francesc Vicent, que elaboró el primer tratado de ajedrez impreso en el mundo. En una noche como esta, no podemos dejar de recordar a María de Luna, señora de Segorbe y reina de Aragón, por su matrimonio con Martín el Humano. Y hablando de reinas, por este escenario han pasado multitud de ellas. 56 son las que hasta ahora han representado a nuestra ciudad, Segorbe, y forman también parte de su historia. Demos la bienvenida a este escenario engalanado de flores y luces a nuestra reina número 57, sus damas y corte de honor. Señorita María Serra Mínguez. Señorita Alejandra Vargas Carot. Señorita Rocío Tartajada Carrillo. Señorita Rocío San Matías Carot. Solicitamos a nuestro alcalde, don Rafael Calvo Calpe, que reciba a la reina mayor de nuestras fiestas patronales 2011.
su entrada en el Jardín del Botánico Pau la señorita Rebeca Aguilar Calpe, que viene acompañada por doña Susana Gurumar Asensio, concejala de fiestas. El alcalde de Rafael Calvo Calpe impone a la reina mayor, Rebeca Aguilar Calpe, la medalla de la ciudad de Segorbe. La reina mayor de las fiestas 2011, Rebeca Aguilar Calpe, impondrá las bandas distintivas a sus damas y corte de honor. Señorita María Serra Mínguez. Señorita Alejandra Vargas Carón.